ütleme, kuhu me läheme. Üle 20 inimese kõik mu jumala südames naerab. Ta ütles, et ta vastab isu. Tuleb ka jälle siuke põiekas nagu. Sille hea, kui nüüd salvestataks neid lindistusi enda kaitseks, kui hakatakse ikka niimoodi kirja. Peame cheerleaderid. Sulle. See on ka hakkab hüppama, et siis isegi need, kus kõrgust muidu ei karda, on selle kui tegelikult ka. No, esimesed emotsioonid kaamerast. Jalad on pehmed. Kurvati kippa. Jalad on nagu sündides. Võimas asides. Kurvati astuselt üle ääre. Karm. Käed poole jääd, see tundid on lärm ääret. No, oli tore. Ise hüppi. Ma saan, et hüppi. See hüppi siis nii. Küll. Nii toppreski.